Ada saya baca dalam kitab Musyahadatut Tabib. Kitab ini ditulis oleh seorang ulama dari Timur Tengah, tapi dia juga seorang dokter ahli bedah, namanya Dokter Khalid. Judulnya kitabnya Musyahadatut Tabib. Engka caritana koro, engka anak muda 39 taung umuru'na. 39 tahun umurnya, de'pa nassempajang lima wettu. Jaji engka sahaba'na najokkaiki bolana, nakkata-katai parengngerangi sempajanna. Jaji ko engka tu soji selletta parengngerangiki, siapa tahu pakkanennangenna Puang Allah Ta'ala melalui lisan itu. Napojiki Puang Allah Ta'ala, nengka napakedo atinna parengngerangiki. Bahkan ko nahinaki tauwe, iko mappakkuko, mappakkueko, siapa tahu Puang Allah Ta'ala gerakkan, bettuanna ada pakkanennangenna Puang Allah Ta'ala melalui orang itu, barang missengi asalammu, missengi kekuranganmu. Bisa dijadikan pelajaran itu ko nengka narampe-rampe kita, kada, "Mappakkuko je iko, mappakkuko te," aja ni pile maja. Itiwiki madecengnge, makkeda siapa tahu ini bagian pammasena Puang Allah Ta'ala kuria, nengka tau melo parengngerangika. Engka ero sahaba'na jokkaiwi. Kade, "Sahaba', assempajanno. 39 taung umuru'mu, de'pa muassempajang. Assempajanno." Makkeda ero sahaba'na, "Aja' namuti parengngerangika sempajakku. Yakko macenningngi atikku massempajang matokka tu." Pamega to tu tau sempajanna napakengeng cenning ati. Macennippi atinna nampa lo massempajang. Manakka cenning ati pakengngi sempajang ini, tu sempajangnge kewajiban. Kewajiban, yakko de' namacenning atitta mo, de' namacenning passa-passa toi, apa parentana Puang Allah Ta'ala. Masa macennippi atikku massempajang muakka tu. Makkeda sahaba'na, "Aja' namuti tajangngi macenning atimu, kamma namateko." Iyetu sempajangnge ko agamae pappada-pada onronna uluekki watakkalewe. Iyetu yakko biasaki mita tau de'ga limanna, de'ga ajena, tuo mua, tapi de'pa nengka to runtu tau de'gaga ulunna. Tuo, tidak ada. Tidak ada orang yang hidup tanpa kepala. Jaji ko engka tau makkutana makkeda magaga agamana tau de' nassempajang, agamana tau de' nassempajang pada-padai tau de' gaga ulunna. Tatarimai Puang. Hari ini kita berada di akhir-akhir bulan Sya'ban. Kita selalu itu berdoa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Mudah-mudahan kita bisa sampai di bulan Ramadan, bahkan iliwat tofa bulan Ramadan. Kita berharap itu. Tapi akkaritutuki ki paddoangenna malaikat Jibril. Tennapodo macilaka ladde tauwe rattengngi uleng Ramalang, na de'na yaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba, gufira lahu ma taqaddama min dambi." Nigi-nigi tau makkeddekengngi uleng Ramalang, qama itu bisa juga diartikan dia salat, salat tarwih di bulan suci Ramadan. Imanan wahtisaba, teppe, nasibawai keikhlasan karena Puang Allah Ta'ala napegau iyaro, maka gufira lahu ma taqaddama min dambi, semua dosa-dosanya yang telah lalu diampuni oleh Allah. Di hadis lain hampir sama redaksinya, tapi bedanya sedikit. "Man shama Ramadana imanan wahtisaba, gufira lahu ma taqaddama min dambi." Nigi-nigi tau mappuasa ri uleng Ramalang, imanan wahtisaba, gufira lahu ma taqaddama min zambi, yaddampengi dosana ri Puang Allah Ta'ala. Jaji, ko loki yaddampeng dosata, mattaraweki. Mappuasaki di bulan Ramadan, talisaki amala-amala madeceng ko lalenna uleng Ramadan, maka dosa-dosa kita akan diampuni. Jadi itu yang mendapat ampunan, tau lisaki uleng Ramalang iye, mappuasani, mattaraweni, nalisaki amala madeceng, itu yang mendapat ampunan. Makanya itu ko malleppoi tauwe 1 Syawal, to makkedana Idul Fitri. Aid itu kembali, fitri itu suci, bersih, seperti fitrahnya ketika dia baru lahir. Aid, Idul Fitri. Makanya orang mengatakan, "Selamat Idul Fitri." Kenapa selamat Idul Fitri? Nasaba purana nayaddampengekko dosa-dosamu selama bulan Ramadan karena amalan-amalan yang kamu lakukan. Jaji, iyami tu yaddampengeng dosana. To makkamalae, pegau'e deceng. Jadi itu yang pantas sebenarnya dikatakan selamat Idul Fitri. Tapi engka tau yakko wenniwi tuli nonrami bola rondangnge, de nalo mattarawe. Subuh fi nalesu. Essoi de nappuasa. De gaga napappada-pada mua Ramalang siba tania uleng Ramalang. Sekalinna malleppoi tauwe magatti ladang makkada selamat Idul Fitri. Nafaccenne SMS-na selamat Idul Fitri. Tania selamat Idul Fitri itu, iyanatu nakenna haddese'na Nabitta, tau cilaka ladde naseng malaikat Jibril, rattengngi uleng Ramalang, de muna nayaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, manfaatkan laloi uleng Ramalang. Iyena salah satu keistimewaan idi umma'na Nabitta e. Nabi Musa itu meminta melo mancaji umma, ko Nabitta tidak bisa. Salah satu yang maladde naita Nabi Musa adanya bulan Ramadan yang tidak diberikan kepada umat-umat terdahulu. Magi iyaro idi Nabitta nalekki, umma'na Nabitta nalekki mappakkue keistimewaan. Pa iyetu idi umma'na Nabitta maponco-ponco'mi umurutta. Ponco-ponco'mi umurutta. Nampi tu engka umma maddiolo iyaro makkunrai tuli tari ko seddena kuburu'e. Makkeda magi mutari ko seddena kuburu'e, makkeda nampi tuli tarika, masara laddekka usedding mate anakku mate malolo. Makkeda siaga umuru'na anakmu masengngi mate malolo? Ada mengatakan, dia mengatakan 200 tahun, ada juga mengatakan 300 tahun. 200 taung nasengngi anakna mate malolo. Naseng mate malolo. Makkeda iyaro to padangnge, aja'na, aja'na mumasara iyatu 200 taung. Engka matu umma imonritta 60 taung ungngalangenna. Makkeda ero makkunraiye, benne iya fada-fada iyetu, fake manengmi umuru'ku makkasiwiang, siagami bawang ko 60, 70 taung umuru'e. Benne iya mappakkumi tu fonco'na umuru'ku, semua umur saya upake manengmi makkasiwiang. Siagami ko 60 taung umuru'e. 60 taung umuru'e ikurangini waktu balig kita. De'pa nato ballega, tarolah 15 tahun. 45. Nampai kurangi tinroe. Kato tau mawatang ladde matinro. Matinro tofi ko wenniwi, matinro tofi ko essowi. De tofa nafaja, mo ele matinro to, mo arawi matinro to. Ya. Siaga mani umuru'na nasesa iye. Ya, siaga mani umurutta iyaro, narekko ikurangini tinrota. Pegani ifakewe jokka bawang, ifakewe tuda-tuda bawang, maccarita bawang. Berapa saja waktu kita beribadah kepada Allah, beramal. To malebbikeng ke hadir, mafonco tongami di umarutta. Tapi engka keistimewatta, nalekki berbagai keistimewaan Puang Allah Ta'ala. Salah satu keistimewaannya bulan Ramadan. Bulan Ramadan nalekki Puang Allah Ta'ala keistimewaan. Yena uleng Ramalang fakkeguna lalo siba madeceng. Engka wenni ki lalenna uleng Ramalang yang disebut malam Lailatul Qadar. Yakko takko naruntu'i tau iyaro siwennimi lebih baik dari 1000 bulan. Khairun min alfi syahr. Lebih madecengi dibanding 1000 bulan. 1000 bulan itu kurang lebih 83 tahun. Jaji, yakko efektif i fakkeguna iyaro nalekki Puang Allah Ta'ala, kita bisa melampaui umat terdahulu yang ibadahnya umurnya sampai 1000 tahun. Tapi ko fassia-sia bawang de tongenna, mafonco toni umurutta, sia-sia maneng toni. Makanya manfaatkan dengan baik ini bulan Ramadan. Appuasaki. Yakko mappuasa tauwe, ikura-kurangi ni urusan linota iyaro. Yakko ramalangi. Mappuasaki ya, bagaimana kita bisa berpuasa dengan baik? Aja tosi ni iyaro urusan linota tuli fatuju, nampai fasala puasaewe. Engka fura uruntu iyaro, de nappuasa ramalang, maggalungi de nappuasa ramalang. Ifadangki te makkeda, maja de mappuasa na ramalangi, tuli mpacceko tu werenu lolo galungnge. Naseng niga messuroi Puang Allah Ta'ala passamangngi ramalang sibawa aggalungengnge. Manekka linona lona paccuei aherana. Ya silahkan, ko loki pale jamai galutta, tajamani, tapi siaga mampu tajama na mappuasa matokki, enaro tajama. Aja tosi na gara-gara galutta, nampa de to mappuasa, nampa Puang Allah Ta'ala no nasalakka. Coba, appuasaki. Puasata iye, apa itu puasa diwajibkan dalam bulan suci Ramadan. kewajiban di dalam bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan, tafake mattarawe, apa moloki mattarawe saliwenna Ramalang de tona ga tarawe. Makanya nasiapkan Allah, attaraweki, pergilah salat tarawih di bulan suci Ramadan. Mangaji-ngajiki. Bulan Ramadan itu bulan Al-Quran. Nampi tu Nabitta di bulan Ramadan, datang malaikat Jibril, paddarasai Nabitta. Patemmai bacana setiap bulan Ramadan. Jadi itu bulan Ramadan, bulan Al-Quran. Ulai onroie mangaji, onroie mattadarus, mengulang-ulang bacaan. Iyaro de namadeceng bacaannya bisa tahsin, perbaiki baca Qurannya di bulan Ramadan. Coba Imam Malik. Imam Malik itu dia punya halqa hadis. Tapi ko Ramalangi ditutup pengajian hadisnya, dia pusatkan pada pembacaan Al-Quran, pemahaman pada Al-Quran. Dia tutup itu. Imam Syafi'i ko uleng Ramalangi tabbekka 60 nafatemme baca Quranna. Satu kali siang, satu kali malam. Imam Syafi'i itu. Kalau bulan Ramadan. Imam Bukhari 40 kali hatam Qurannya kalau Ramadan. Setiap hari satu kali dan setiap tiga malam kalau malam satu kali. Jaji wekka 40 temme baca Quranna setiap bulan Ramadan. Kalau Imam Abu Hanifah, saya tidak mendapatkan informasinya berapa bacaannya di bulan Ramadan, tapi Imam Abu Hanifah pernah ditanya, "Wekka siagani temme baca Quratta?" Makkeda Imam Abu Hanifah, "Baru 7.000 kali." Nah, dia katakan, "Baru 7.000 kali." Ya, itu ada katanya baru. Ya. Ko idi wekka siagani temme Quratta, makkeda siseng. Ya, purana ifanre lebbe, de nakkeda jampangi baca Quran. Ini yang perlu. Perbanyak. Ini kita puasa, kita sholat tarwih, membaca Al-Quran, banyak bersedekah. Itu Nabitta, dikatakan itu dalam min akhlakir Rasul itu, Nabitta itu alabonganna Nabitta seperti angin yang bertiup. Tapi kalau ko mitai puncak alabonganna Nabitta ketika bulan suci Ramadan. Nabbu massidekkai Nabitta ketika bulan Ramadan. Sahabat-sahabat juga begitu. Ada sahabat-sahabat itu termasuk Umar bin Khattab, yakko Ramalangi onrolo'na massidekka, yakko de gaga maka, wai renummi tuli nafassadia. Lele malengi tauwe nafenungi, nafenungi. Onrolo'na massidekka, onrolo'na mappabuka. Begitu perhatiannya pada sedekah. Makanya perbanyak kita bersedekah. Jadi intinya di sini tapegau'i amala madecengnge bulan Ramadan, weddingammani bulan Ramadan menghapus dosa-dosa kita. Ajana tuli makkedaki, taromui jolo, Ramalang pemeppi nampaka toba, de nagaga, de gaga jaminan makkeda taratte mofa uleng Ramalang tau pemeng. Aja takkeda uleng Ramalang tau pemeng, yakko taratte malam pertama belum tentu sampai pada malam kedua. Malam kedua belum tentu sampai ke malam ketiga. Jaji ko taratte matu, tabbu memenni, aja takkeda wenni pemeppi. Pangkatotu itu tolo mattarawe naseng, yang penting walani fammulanna, fabbutengnganna, siba faccappurenna furani. Manengka. Fammulanna mina fabbutengnganna siba faccappurenna, jangan. Pokokna abbui, hari pertama tabbu menni, amma na de taratte hari kedua, hari kedua tabbui, amma de taratte hari ketiga, dan seterusnya. Dega misseng yasengnge amatengeng. Ada saya baca dalam kitab Musyahadatut Tabib. Kitab ini ditulis oleh seorang ulama dari Timur Tengah. Tapi dia juga seorang dokter ahli bedah, namanya Dokter Khalid. Judulnya kitabnya Musyahadatut Tabib. Engka caritana koro, engka anak muda 39 taung umuru'na. 39 tahun umurnya, de'pa nassempajang lima wettu. Jaji engka sahaba'na najokkaiki bolana nakkata-katai parengngerangi sempajanna. Jaji ko engka tu soji selletta parengngerangiki, siapa tahu pakkanennangenna Puang Allah Ta'ala melalui lisan itu. Napojiki Puang Allah Ta'ala, nengka napakedo atinna parengngerangiki. Bahkan ko nahinaki tauwe, iko mappakkuko, mappakkueko, siapa tahu Puang Allah Ta'ala gerakkan, bettuanna ada pakkanennangenna Puang Allah Ta'ala melalui orang itu, bara missengi asalammu, missengi kekuranganmu. Bisa dijadikan pelajaran itu ko nengka narampe-rampe kita, mappakkuko je iko, mappakkuko te aja ni pile maja. Itiwiki madecengnge, makkeda siapa tahu, ini bagian pammasena Puang Allah Ta'ala kuria, nengka tau melo parengngerangika. Engka ero sahaba'na jokkaiwi. Kade sahaba, assempajanno, 39 taung umuru'mu de'pa muassempajang. Assempajanno. Makkeda ero sahabana, "Aja na mutipparengngerangi ka sempajakku. Yakko macenningi atikku massempajang matokka tu." Pa mega to tu tau sempajanna napakengeng cenning ati. Macennippi atinna nampa lo massempajang. Manakka cenning ati pakengngi sempajang ini, tu sempajangnge kewajiban. Kewajiban, yakko de' namacenning atitta mo, de' namacenning passa-passa toi, apa parentana Puang Allah Ta'ala. Masa macennippi atikku massempajang muakka tu. Makkeda sahaba'na, "Aja na mutittajangngi macenning atimu, kamma na mateko." Iyetu sempajangnge ko agamae pappada-pada onronna uluekki watakkalewe. Iyetu yakko biasaki mita tau dega limanna, dega ajena, tuo mua, tapi depa nengka to runtu tau degaga ulunna. Tuo, tidak ada. Tidak ada orang yang hidup tanpa kepala. Jaji ko engka tau makkutana makkeda magaga agamana tau de nassempajang, agamana tau de nassempajang pada-padai tau de gaga ulunna. Ya. Dega ulunna, assempajang no. Ai, jana naseng tipparengngerangi ka. Manufi nampaka lo sadar, toba, enneppi pulona taung umurukku. Makkeda sahaba'na, "Manessa muga murate 60 taung?" Naseng, "Yakko manaku iya malampe sunge maneng." Nasengngi mana-mana umuru'e. Ko naseng manaku iya malampe sunge maneng. Ambo'ku 90 taung umuru'na nampa mate, lebbi. Neneku lebbi 100 taung nampa mate. Makanya iya 60 taung nampa melo ka toba. Nasengngi mana-mana umuru'e. Medde ero sahaba'na cau itu parengngerangi, medde'i. Nah, iko mani bawa purano parengngerangi, nacia mainge. Sisenna medde ero sahaba'na esso Salasa parengngerangi, malam Rabu engka karebanna meninggal kecelakaan dan mati di tempat. De'tona nasempa toba, de'tona nasempa massempajang. Makanya aja lalo tuli makkedaki baja fi sangadi fi taromu jolo, de gaga missengngi ajjalengnge. Makanya selagi ratte uleng Ramalang, pakkeguna lalo yetu uleng Ramalang dengan baik. Sebagai penutup, tapi yetu yasengnge deceng sebenarna hidayah tofa. Hidayah tofa. Maka loka je mabbu pegau deceng, tapi kadang-kadang susah melakukan. Apa hidayahna Puang Allah Ta'ala. Contohna mabbere jama. Mega tau makkeda, "Iye mi namatinulu yanu lo mabbere jama, fa macawe bolana ko masigi e, egana tau sijongkarami bolana ko masigi e na de nulle tamaiwe." Ya. Jadi bukan persoalan macawena. Makkeda pekkuitanna yanu tuli lokka mabbere jama, apa engka otona, mega tau tellu eppa otona lalo bammi ko masigi e, de nengka naleppa, tuli naliwemi masigi e. Jadi sebenarnya tanya persoalannya itu, tapi persoalannya adakah hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya memasuki bulan Ramadan ini, minimal tiga saya perlu ingatkan kepada kita semua, supaya mudah-mudahan namalo muaki Puang Allah Ta'ala pegau deceng. Engka tu haddese'na Nabitta, "Ittala Allahu ala jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban," iyaro Puang Allah Ta'ala natangngai atanna nasaba attangnga pammase semua makhluknya di pertengahan bulan Sya'ban, kecuali dua tau de natangnga attangnga pammase. Niga iyaro? Musyrikin au musahin, tau mappadduekki Puang Allah Ta'ala sibawa tau sibenci-benciewe, yang menyimpan kebencian dalam hatinya. Makanya untuk memasuki bulan Ramadan supaya mendapat rahmat, toba-tobakenni appadduangetta. Iyaro mappadduewe toba-tobaki. Ko tuli pegau mofi ero atto riolongetta, tu makkeda benne sifungenna upegau-pegau iye, masempo-sempo dallekku, sifungenna upegau-pegau iye, salama-salama kae, manessaniga salamaki. Apa iyamiro je tuli nala ukura salama-salama, yakko megega dalle'na, malampe-lampe, madisi-disimi. Padahal bukan itu ukuran selamat. De'paga missengngi matu asalamaketta esso ri munri. Tai coba gare mita Fir'aungnge. Ye Fir'aun tidak pernah sakit. Padahal Fir'aun lo mewai mammusu Puang Allah Ta'ala, nangakui alena Puang. Tapi de nengka namalasa sepanjang hidupnya. Selalu menjadi raja, banyak hartanya. Yakko imiro ukura makkeda madisi-disi muaka mega dallekku salama-salama ka. Weh, de natu gaga cau'i asalamakenna Fir'aun ko mappakuitu. Tapi de, ifassadiang menu untuk akhiratna, kofi matu akhirat nampai fajinna. Jadi, tasalai manenni ero, toba-tobaki ero perbuatan-perbuatan musyrik kita. Ya, bertaubatlah dari kemusyrikan. Yang kedua, assibenci-bencingengnge. Makanya ikhlaskan hati kita, kongka fura yewa sisala, sibenci-benci, ikhlaskan fura maneng Puang waddampengeng atas salahnya. Dengan bersihkan hatinya. Aja nakkeda bawammi, waddampengenni, majjama-jamaki, namo majjama-jamaki, tapi atitta samanna lo gareppu'i tauwe, Benne wedding ijello mi namate. Tidak, itu bukan namanya silaturahmi. Tangannya berjabat tangan, tapi hatinya tidak nyambung. Makanya kita perbaiki itu, bersihkan hati kita pole kasi benci-bencingengnge. Musyrikin au musahin. Tobaki kue memasuki bulan Ramadan. Yang ketiga, toba-tobaki ko dosata. Banyak-banyaklah istighfar sebelum memasuki bulan Ramadan. Nasaba iyatu tanakiwi tauwe pegau deceng karena mega dosana. Makkedai Imam Hasan Basri. Jadi ini sebagai penutup saya, Imam Hasan Basri pernah mengatakan bahwa saya pernah terhalang salat tahajud selama 5 bulan gara-gara satu dosa. Dia terhalang salat tahajud dalam artian masessa pegau sempajang tahajud karena satu dosa 5 bulan itu. Wettunna ubaca iyewe ko kitta makkadaka sinna toha pale maressaki moto massempajang tahajud. Mega tau moto si leu si femeng. Ya, mawere napegau sempajangnge, massempajang si dekki ressa massempajang. Kenapa? Karena Imam Hasan Basri mengatakan, "5 bulan saya susah salat tahajud karena satu dosa." Itanaiwi, "Aga dosata, Imam?" Makkada, "Iyaro dosaku, puraka tama ko masigi'e, engka tau uruntu melo duang, dekki rukka sambil menangis." Makkeda atikku laleng, "Lo siro yaseng natuli mappakkoro melo duang." Itu yang menghalangi saya 5 bulan terhalang salat tahajud. Nah, jajana idi tuli nilai tauwe. Kita tidak tahu apa yang ada dalam hatinya orang. Hanya tuli makkeda, "Oh, salai, de nappakko tu, lise ranaka koe." Ammana idi menilai orang, na idi tama ranaka. Jadi itu yang perlu, jangan selalu menilai orang begitu. Zikirnya keras-keras sambil dia mengatakan, menangis-menangis. Makkeda Hasan Basri, "Ah, samanna mani lo yaseng ero telosi mappitangi teri-teri, 5 bulan saya terhalang salat tahajud, tuli natoba kettofa iyaro dosana." Makanya to malebbikan ke hadir, memasuki bulan Ramadan, bertaubatlah kepada dosa-dosa kita, karena itu yang memberatkan kita melakukan kebaikan. Fi qulubihim maradun. Kalau dalam hatinya ada penyakit itu, apakah assibenci-bencingeng atau dosa-dosa ini yang menghalangi kita. Saya kira ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan pada yabbu pegau edeceng di bulan suci Ramadan ini, sehingga aja nakennaki parelo duanna malaikat Jibril, tennapodo macilaka ladde tauwe rattengngi uleng Ramalang, na de nayaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala. Jadi tiga doa ini perlu menjadi perhatian bagi kita semua. Tennapodo macilaka ladde tauwe, iteppungenni asemmu Muhammad ki olona, na de muna namelo massalawa koriko, makkeda Nabitta, "Amin, tatarimai Puang." Yang kedua, tennapodo macilaka ladde seddie tau, rattengngi duae to pajajianna, indo'na sibawa ambo'na, na de muna natama suruga, makkedasi Nabitta, "Amin, tatarimai Puang." Yang ketiga, tennapodo macilaka ladde tauwe, tau rattengngi uleng Ramalang, na de nayaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala, makkedai, "Amin, tatarimai Puang." Saya kira ini yang sempat saya sampaikan. Melo addampekka yakko tappasalai werekkadakku atau ada yang kurang berkenan, de gaga yakkatai decemmi bawa simata, mudah-mudahan menjadi jalan hidayah, na to pada wedding yola laleng malempu'e, laleng madecengnge, to pada salama ko lino, salama to matu sori munrinna Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.